plana. Y unas partes hacia abajo para que quede pavimentado más, mucho más abajo. Esos mojados, sí. Hay una sardina muerta. Cerca del pueblo que se llama Cutunendo. Cutunendo en la nación. Faltan como tres. Parece una cascada. Y cuando está en infierno, eso bota por todo nosotros decimos que en el primo nos mandamos una sola de la barra y otra de la cama y los vamos por toda la casa. Ay, no, qué Listo. A mí no lo pudimos llegar, no, yo la tomé también. Yo cuando llegué a la casa como valorando. Lo más Es muy hondo allá. Esto para allá. Yo le voy a poner la cuerda ahí. No trate de dar el paso tan largo. Perdón, Hágale, trate de poner el pie pendiente a la pared, perpendicular a la pared, perpendicular. Eso era lo que me daba miedo a mí por el brazo, pero ya. Venga, aquí le tengo un premio, vea. Cógete de la raíz y nosotros te ayudamos acá. Eso, no te vayas a recargar mucho. Eso, mira, cuidado con tu cabecita. Piernas estiraditas. Ah, vale, disculpa. Qué pena. Baja la cabeza, baja. Sí, es mejor, exacto, estamos de acuerdo.
¿Cosa tan bella o la? Cuidado los que vienen atrás les cae tierra o algo en la cara. No se metan tan debajo de ella. Porque es que cuando cae tierra le caen los hijos. Con las dos manos. Le cae la tierra en los hijos, sí, con los ojos. No hagas reír a lo que se está subiendo. ¿Me tomas a mí? Sí, bien. Sobre todo que esta tierra es muy fuerte y la puede dejar ciegos de comida. Dale la mano. Ahí están los carros. Perfecto. Cerca del pueblo que llama Cumplimiento. Cumplimiento en la nación. Ay, no. Bueno, ahora sí me voy a bañar aquí.
están como tres. Lo único no parece una cascada. Y cuando está en invierno eso bota por todo lado. Nosotros hacemos el preventivo, nos mandamos, ponemos una sola de lavar agua y otra en la cama y los bañamos así por toda la casa. Ay, no, qué listo. No lo pudimos llegar, no, yo la tomé también. La copa no llegué a la casa de mamá. Valorando. Lo más para millón todavía. Ya sabes cómo se come que no Venga, aquí le tengo un premio, vea. Cógete de la raíz y nosotros te ayudamos acá. Eso, no te vayas a recargar mucho. Eso, mira, cuidado con tu cabecita. Piernas estiraditas. Ay, vale, disculpa. Qué pena. Baja la cabeza, baja la cabeza, baja. Aquí este lo... Con fio de hierro, entonces el contraste sí, como rojito. Eso.